Kembang, seperti emak kayak saya kan namanya Nori. Nah, Oh, Nori kan. burung nori namanya. Adik emak saya namanya Perkutut. Ah, saya sendiri Ati Pok saya. Udah. Dengan nama kalau umpama ini Atipok saya, Cindrawasih, burung peking. Kalau juragan, kokok beluk. Orang gede kayak kokok beluk, kalau ini gede burung. Ini anak ini. Gua ajak ke pasar. Kok? Oh, istirahat dulu sini. Hah? Istirahat dulu. Ah, bukan, gua mau buru-buru nih, Mat. Tenang, Ren, tenang. Gua heran juga, Mat, nih sama lu. Kenapa emang? Tapi lu mau ngikut ke pasar, tapi gua belanja, lu ngayeng aja. Apa yang lu cari, Mat? Tadi? Iya. Nyari ini, jin. Nyari jin? Lu bakal bego, Mat. Lah, kalau umpama lu nyari jin, nyarinya sama apa? Sama genderuwo. Ini celana jin. Wah, lah, celana jin, nyari jin. Kalau jin tuh biang setan, Mat. Lu tahu nggak? Kalau pakein bulu, bulu jin. Iya. Gitu. Lagi bukan bulu, blue. Blue jin. Kok lu? Kok jadi tawan Lupa lu? tadi, lupa. Lupa. Ah, emang lu makanya nyari celana begitu emang ngapa, Mat? Hah? Kagak Emang apa? Kagak ada muat. Nggak yang muat. Heeh. Emang buat apa celana itu? Nggak punya celana lo? Punya. Itu? Iya, nggak ada muat. Ih, nggak yang ya, bukan nggak yang muat, nggak yang sedang kali, kegedean. Kegedean. Ya bisa. Istirahat dulu, Bang Ririn. Emang apa buru-buru nih, Mat? Ntar, ntar. Nih, Bang Ririn di sini nih kalau menyuci mata. Nyuci mata? Mm-mm. Ya. Kenapa? Nyuci mata di rumah lo, di rumah gua aja gua cuci mata, lo mau kelelep di air. Ya. Lah nyuci mata ke rumah lo, belum Ini tentuan airnya bersihan di sini. Nyuci matanya lain nih. Lain apa? Lain. Ada kembang. Kembang? Iya. Oh, dia ngeliat kembang. Kembang anggrek? Bukan. Kembang apa? Nih, ponakan emak datang. Oh, cek, maksud lu orang? Orang. Ya elah kembang. Kata aja ponakan mas saya datang. Oh, ponakan mas lu kemari? Heeh. Cewek cowok, Mas? Cewek. Sekarang lagi pergi nih, kelurahan. Pergi kelurahan. Nah, ntar sebentar lagi juga datang. Dia kegiatannya apa, Mas? Wah, penyanyi, Bang Ren. Penyanyi? Penyanyi dangdut. Wah, ngomong-ngomong, Mat, kok dia jadi penyanyi dangdut? Penyanyi dangdut, Bang Ren. Ajak gua dong. Suaranya enak, orangnya cakep. Wah. Dia jadi penyanyi? Penyanyi. Pak, nanti gua megang bass. Bass. Ibu lu megang melodi. Melodi. Lu megang Pegang. Lu megang setrum. Ngobrol apa di situ? Saya mau sini ngobrol. Ini, Po, si Mamat ngomongin ini ponakan Empo nih. Iya, kenalin ini. Kan main Kenalin. Weti. Cendrawasih. Siapa? Aminah Cendrawasih. Cendrawasih. Iya. Cendrawasih burung irian. Wah, bukan burung, bukan. Ngomong-ngomong gue liat kok sepi amat sih. Kemana Bukan. tuh? Emang Pamir lagi ini, lagi banyak istirahat sekarang. Ngomong-ngomong Bu Yeti, Bu Yeti, Pak, saya nggak sangka Bu Yeti ponakannya cakep-cakep. Kayak gue ya cakepnya ya. Kayak gue. Kayak siapa? Kayak gue cakepnya. Iya, banyakan dia. Kalau saudara Mamat. Ya sudah aja, gue mah kalau yang begini lu mah cuma seleher, saudara sepotong gitu. Ibu Yeti habis dari mana nih? Orang kata ini dari kelurahan ngelaporin dia dari sini, mau Nanya. tinggal di sini. Lu nanya gue apa kemana? Nanya gue belum habis lu ke situ Terus lu. Bu Yeti pakai kena kelurahan? Iya, kena kelurahan ngelaporin dia nih. Oh, ngelaporin. Mau di sini, nginep. Saya kira Bu Yeti kalau orang yang cakep begini emang gak usah pakai lapor, gue nggak apa-apa, Bu Yeti. Enak aja lu, peraturan kita mesti ikutin. Namanya Aminah. Aminah. Lah tidak kenal dong sama abang Neng. Aminah Cendrawasih. Cendrawasih ke Cendrawasih. Bau. Aneng, lu boleh kenal sama abang dong? Boleh. Anaknya Pamir. Lo. Wah, anak. Belanja mendingan lu bawa pulang. Pamir nungguin, mau masak apa, lapar lo. Bukan begitu. Ngobrol di sini lo. Maksud saya ini kan kalau mau dia lama kan jadi tetangga Bu Yeti. Gua tahu. Kalau dia akrab sama saya kan apa salahnya kalau selagi prese jalan-jalan kemari? Boleh kan? Iya boleh aja lu jalan-jalan kalau makanan enak boleh. Bu Yeti kali nggak tahu. Saya setiap bulan gaji saya celeng. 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 Sebulan celeng, sebulan celeng, 3 bulan tuh ngerti. Gua kira lu celengin. Celengin. Oh, dia celengin. Kan, Kan, Udah lu pulang masak sebentar marah dia kan orang bawel, tukang ngomel. Waalaikumsalam. Juragan. Mana lu? Ngeliat penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut masak air belon apa belon lu masak belon apa belon. Ngobrol aja kerjaan lu. Sono pulang. Ya, ya. Ngomel di mana, Kek? Ngomel di sini kan. Emang kenapa? Oh, ada si Cindrawasi. Amin. Kenalin, ini ponakan saya. Ponakan. Aminah Cendrawasih. Bapak kenalin. Iya. Namanya Aminah Cendrawasih. Aminah Cendrawasih. Jing, jing. Cakep juga ya. Ya. Cuman agak-agak subur. Vitaminnya apa? Vitaminnya biasa pupuk kandang. Belum ada. Vitamin. Dodol Depok. Namanya siapa namanya? Aminah Cendrawasih. Oh, kok cakep-cakep nama burung. Zaman sekarang sih perempuan banyak yang pakai nama burung, kembang. Seperti emak kayak saya kan namanya Nori. Oh, Nori kan. burung Nori. Adik emak saya namanya Perkutut. Saya sendiri Ati Pok saya. Udah. Dengan nama kalau mama ini Ati Pok saya, Cindrawasih, burung peking. Kalau juragan kokok beluk. Orang gede kayak kokok beluk, kalau ini gede burung. Ini apa ini? Ponakan. Ponakan. Udah berapa hari tinggal di sini? Ya baru semalaman sih pengen jadi didaftarin ke sono. Kenapa kagak bilang? Iya, kemarin gua ada yang bawain kue biki Ambon, ada yang bawain kue bolu. Bolu gua tau gua bawain kasih lo. Ya, masih ada kali bawa aja lagi kemari. Ada. Ada. Di mana? Di pasar, di pasar. Aneh, emang doyan roti bolu? Doyan lagi enak itu. Mau. Boleh dong kalau mau ada. Nih, beli ini. Beli roti bolu. Beli. Yang banyak. Ini roti bolu, ini roti tawar. Tawar, kismis. Oh, lu. Kismis. Wah, kismis apa lu mau gemblong? Lu roti coklat. Lu coklat. Coklat. Aneh, Ini kenalin nih. Kenalin. Ini pembantu saya nih. Namanya sama. Tadi bilangnya anaknya. Anak siapa? Anaknya Pak Amir. Lu ngaku-ngaku anak gua lu. Bukan, maksud saya dia salah denger. Tapi enggak, tadi bilangnya anaknya kok Pak Amir bilang. Kapan gua beranak anak? Kalau Pak Amir beli anak di mana minjem? Ini mah bukannya bunting, emang begini nih. Kan saya nggak masak nih. Emak saya lagi pergi Iya. ke Bogor ngurusin tanahnya tuh. Oh iya. Barangkali dalam berapa hari juga dia pulang lagi ya. Jadi saya repot nih masak baru pulang kelihatan. Ririn kalau udah mateng antar aja ke rumah. Oh iya, jangan takut. Iya. Lu beli ayam berapa biji? Lu beli ayam berapa biji? Beli ayam. Beli ayam berapa biji? Beli ayam cuma beli 3, yang 2 lagi ngerem. Beli lagi. Dia senang ikannya ikan bandeng. Oh, ikan bandeng. Apalagi? Ikan mas. Ikan mas, ikan bandeng, ikan mas, ayam. Ayam. Atau apa lagi? Ayam panggang tapi ya. Banyak banget yang Mama Di. Kakap. Ya kan biar bisa sama-sama subur sama Pak Amir. Sama subur, kakap, bandeng. Ini ikan mas koki, kura. Lagi, Pak Amir, Pak. Lagi bisa nyanyi. Biar mama. Oh, dia penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Jadi udah dikenal. Darmin. Suaminya cemburu aja. Jadi akhirnya pisah dia, baru jadi kembang. Jande. Iya, Jande kembang. Niren. Orang ada di sini manggilnya sampai jadi ini. Oh, iya. Lu mah kekecilan mat sama gua. Iya, asik. Apakah wajahku sudah tak cantik lagi? Cakep. Sehingga kau menghindar dari cintaku. Apa memang kau sudah tak sayang lagi? Sayang. Atau mungkin ada cinta yang lain? Enggak, cuma situ doang. Oh, apa salahku dan apa dosa diriku? Padamu, tidakkah kau lihat air mata ini? Tadi. Menetes gambaran luka hatiku. Assalamualaikum. Ah, datang. Kok cepet bener dah. Asik deh. Asik. Amir. Datang tahu. Aduh.